Сорна Маллан терапит уала суруячи поэт художник Айсен Дойду. Древо жизни книгете кюнсерин көрді. Саңа книге француз тутыл бастынан ағачы кенгарыңа тартарғанна, бо айымненің Франция ағачылары сахаму культуратын кітті білсектірі. Книге сүріқтен етігер суруячы айыр үлетін сәргеатчылер доғыттыру мұхыннылар оны дене Айсен Дойду көпсенлерін тыл бастабыд Франциядтан Эмили Майл жыттады. Комурунюка автор ытык мастартустарынан сәргер 2 лохан кепсәне кирді. Бүгініге автор француз тутыл бастамыд үхі сүлеті болла. Сені мәнне тайға тұғынан. Тайға жөнін тұғынан. Тығалар оны білі древа жизни денгі білі суғылан ұралылар, суғылдыдалылар. Оны бұллағына келен трактористар, бульдозердар жөн ол ытык мағы күджәрігін алар, латарығын алар. Маның сол барықтақты, бұлан бұйтын. Оны бұл чүт оңнер көмешкүр.